Bismillahirrahmanirrahim. Hawanya udah mulai dingin. Hawanya udah mulai dingin. Ini banyak kabut-kabut. Banyak kabut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Udah mencasat jari jari hadir. Yo, yang udah bergabung, welcome. Dibantu tetep ya layarnya. Dibantu tetep buat kawan-kawan yang belum follow di follow ya. Kita mencari sosok-sosok aneh ya yang di sekitar sini. Biasanya ini warga sering dengar suara-suara aneh di sekitar pohon ini nih. Warga udah mendengar suara aneh di pohon ini. Apakah di pohon ini ada penunggunya? Ada sosok-sosok yang penunggunya? Yo, halo, misi, berbisi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Bang, udah tetep layarnya, semoga saya selalu ya. Yuk dibantu share-share ya, diramein malam ini. Kita mencari sosok di sekitar sini, di area sini. Semoga saya selalu ya Bang. Apakah ada suara-suara? Assalamualaikum. Ini hawanya udah dingin. Astagfirullahaladzim. Hei. Coba kalian dengar, ada suara apa tadi? Cuman ada suara geraman doang. Sekitar sini tadi ada suara geraman nih. Di pohon ini ada geraman tadi. Di pohon ini ada geraman. Apa itu sosok apakah itu? Tadi ada geraman di pohon ini nih. Saya udah merasakan gemeteran ini. Suaranya makin jelas. Coba pakai handset ya buat kalian. Coba kita cari sosok-sosok ya. Astagfirullahaladzim. Hei. Coba kalian jangan ada suara-suara doang. Wujudkan tampak kalian. Jangan beraninya ada bersuara ya. Kalau kalian itu benar-benar ada, coba kalian wujud. Jangan ada suara-suara doang ya. Coba buat kalian bantu tetap ya, ramein malam ini. Yang belum follow di follow dulu ya, abang-abang ganteng, teteh-teteh yang gelis. Yuk dibantu diramein, kita mencari sosok ya. Tadi ada suara gereman 2 kali ya. Suara gereman, entah itu makhluk apakah. Kita penasaran, kita cari ya. Terima kasih ya yang udah tetep layarnya, semoga saya selalu dimudahkan rezekinya ya. Astagfirullah, kaget guys. Di sini banyak pohon pisang di sini, Woi. Tadi ada di sini kan, ada yang terbang tadi sini. Sekelebatan doang. Tadi ada yang terbang sini. Astagfirullah. Woi. Siap Bang, Bang Sad Boy, siap Bang. Terima kasih sudah hadir ya Bang ya. Yo yang belum follow di follow dulu ya. Tadi dengar suara gereman di sini nih, di pohon sini nih. Entah itu suara apakah itu. Yuk kita cari ya, di manakah sosok itu ya. Hadir. Hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Permisi, Abang Teteh. Di mana? Tadi ada suara gereman di sini. Coba kalian ngomong ya. Ya Bang, terima kasih Bang Sadboy. Semoga selalu ya, sehat selalu ya Bang ya, dimudahkan rezekinya Bang. Terima kasih Bang. Kita mencari sosok ya. Kita mencari lan ya Bang ya. Kita mencari sosok sampai dapat Bang. Sampai dapat kita cari Bang. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Astagfirullah. Jelas guys, kata gua apaan guys? Jelas guys, mukanya hancur. Astagfirullahaladzim.
Mukanya hancur di sebelah sana guys tuh. Tuh, tuh, gua lihat tuh sebelah sana nah. Tuh, tuh, tuh. Tahu itu sok apaan ya? Kita samperin lagi ya. Sebenarnya saya nggak takut sih, cuma kaget doang. Tiba-tiba ada di depan gitu. Astagfirullahaladzim, woy. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih Neng Jabret, Neneng Jabret. Buat Neneng Jabret, semoga saya selalu ya Neneng. Kita mencari Neneng, mencari kuntilanak ya. Kita cari kuntilanak. Ya, siap bang. Siap bang. Bener di sini, bener hawanya dingin banget, merinding banget, bau busuk. Gak tahu itu bau busuk apaan. Bentar, bentar. Ini bener ini baunya itu menyengat, guys. Baunya itu menyengat. Entah itu bau apakah. Entah itu bau apa ya di sini. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh iya. Bismillahirrohmanirrohim. Kita ini ya. Kita ini ya. Apakah benar kata warga di sini nih ada suara jeritan di ini apa? Habis maghrib lewat sini katanya ada suara jeritan di pohon ini. Entah itu sosok kuntilanak, apakah entah itu sosok apakah ya, kita nggak tahu ya yang namanya sosok-sosok itu. Astagfirullahaladzim bro. Tuh. Coba buat temen-temen ya, denger nggak suaranya? Jelas banget. Di sini saya merindingnya bener-bener ini. Merindingnya bener-bener ini. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Jangan cuma ada suara-suara doang ya buat kalian. Coba muncul. Jangan beraninya itu ya. Ya bener bang, ini merinding banget ini saya merinding banget ini. Pokoknya saya bener-bener merinding malam ini. Serius saya ini. Bentar bang, celana saya melorot ini bang, ngomong-ngomong. Aduh bentar ya, celana saya benerin celana dulu ya bang. Mohon maaf ya sebentar, celana saya melorot dulu ini. Bentar ya bang ya. Abang-abang yang ganteng, yang imut, bentar ya. Celana saya ini melorot banget ini. Bismillahirrohmanirrohim. Nek, dimanakah kau berada? Tadi ada suara-suara doang. Muncullah. Muncul. Jangan cuma ada suara-suara doang. Kalau kalian itu benar-benar ada, coba. Kalau benar-benar suara kalian ada, coba kalian. Ayo bang, bantu share-share bang, ramein malam ini bang. Yuk, dibantu share yuk. Dibantu share dulu ya. Kita cari lagi ya sosok tadi ya, yang gereman tadi ya. Kita cari ya sosok tadi ya, yang gereman-gereman gitu. Saya penasaran banget dengan gereman tadi ya. Jelas banget itu di kuping, bener. Bentar ya bang. Bentar bang. Terima kasih ya bang ya, udah tetep layarnya. Semoga saya selalu dimudahkan rezekinya ya bang ya. Dilancarkan segala urusannya ya bang ya. Malam ini kita ini ya, mencari sosok merah atau sosok putih. Sosok ungu. Kalau ungu janda ya. Oh enggak, maksudnya sosok merah aja lah. Yuk. Buat kalian bantu di share-share ya, diramein dulu ya. Wah, seger, woi. Woi. Tunjukkan kalian kalau ada di sini, jangan cuma ada suara-suara doang. Tunjukkan. Jangan cuma ada suara-suara doang ya.
Gua denger, kuping gua denger, nggak budak kuping gua. Suara, gua denger ya, suaranya jelas. Buat kalian coba komen ya yang denger suaranya gereman tadi. Coba komen ya buat kalian. Tadi denger nggak suara gereman tadi? Di sini saya udah merasakan beda banget. Energinya beda banget. Tuh, tuh, hei. Jangan main-main ya. Ini udah malam. Jangan main-main. Kalau mau main siang aja, jangan malam. Jangan ngeprank ya. Ya tuh, daun goyang. Daunnya goyang-goyang guys. Di sini padahal nggak ada angin. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya mujasad ya rijal gaib. Hadir. Sir, padat. Ya badaya maiti hadir. Itu apaan guys? Kayak merah-merah itu apaan itu? Apakah mata gua? Yuk kita cari ya. Gua penasaran banget di sini nih. Di sekitaran sini nih. Tadi ada suara geram. Tadi ada suara geram-geraman ya. Di sini ada suara geram. Gue merinding banget tadi. Asli beneran merinding. Ayo abang-abangku yuk dibantu share yuk, dibantu tetep layarnya yuk. Makin malam makin gacor kita yuk. Makin malam makin gacor. Buat teman-teman yang belum follow, di follow dulu yuk. Yuk, di follow dulu yuk, di tetep layarnya yuk. Agar kita semangat yuk. Kita hiburan di sini ya. Buat ngibur kalian semua ya. Apakah di dunia ini nyata emang ada sosok-sosok ya? Kita buktikan ya malam ini ya. Apakah ada ya? Yuk buat kalian dibantu tetap ya layarnya. Di share ya. Biar tambah rame dan tambah gacor lagi sayanya. Yuk ini hawanya udah mulai dingin banget bang. Ini hawanya udah mulai beda ya. Soalnya saya ini baru kali ini cuacanya ini dingin, banyak kabut. Yuk yang belum follow di follow ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Tadi di sini nih ada suara nih. Tadi saya dengar suara nih, jelas di sini nih. Suara nih di sini nih. Coba kita pelan-pelan. Apakah ada dia ya? Kita pelan-pelan ya. Apakah dia ada ya? Astagfirullahaladzim. Hei. Lihat. Astagfirullahaladzim. Coba. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Lihat. Ini bergerak-gerak ya. Ini bergerak-gerak. Ini nggak ada angin tadi. Tuh. Kalian perhatikan ya. Coba kalian perhatikan. Tuh. Kita ke itu dulu ya, ke atas. Kita ke atas. Tadi gerak-gerak di sini nih, Cok. Ini gerak-gerak tadi di sini. Di sini. Dia sebenarnya cuman ada suara doang, cuman gerak-gerakin. Cuman dia muncul kagak. Saya jadi heran sama dia ya, jadi heran gitu. Jadi heran sama dia ya. Jadi heran ya sama dia ya. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kalian perhatikan guys. Kalian perhatikan, lihat. Kalian ini udah gemeteran tangan. Ini udah gemeteran. Astagfirullahaladzim. Coba buat kalian jangan main-main ya. Kalau mau muncul. Jangan cuma gerak-gerak doang ya. Jangan gerak-gerak doang. Muncul lah. Kalau kalian punya nyali. Jangan itu ya. Muncul buat kalian. Buat ini. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Guys, ada yang gerak-gerak tuh. Tuh, kalian perhatikan ya. Di sini gua udah merinding banget. Tuh, lihat. Di sini nggak ada angin ya. Buat kalian di sini nggak ada angin ya. Tuh, perhatikan.
Tuh, pohon pisang. Tuh, tuh. Di sini nggak ada angin, nggak ada angin, Kak. Saya nggak bohong, Kak. Di sini nggak ada angin ya. Tuh, tuh, tuh. Lihat yang kecil, lihat yang kecil. Di sini nggak ada angin ya. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hodamu jasad ya rijal gaib hadir. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Di sini saya udah ada gereman di belakang saya ya. Di belakang saya ada gereman di sini nih. Di sini ada gereman. Thank you Bang Doni. Semoga sehat selalu ya Bang Doni. Semoga sehat selalu Bang Doni. Dimudahkan rezekinya, dilancarkan ya Bang Doni ya. Kita barbar malam ini ya. Kita bener-bener barbar malam ini ya. Kita gacorkan ya. Kita ketok kepalanya ya. Kalau misalkan ada ya. Perhatikan ya. Tuh pohon pisang ya. Di sini nggak ada angin Kak. Di sini nggak ada angin ya. Ya di sini ya. Tuh perhatikan. Di sini nggak ada angin tuh. Pohon yang lain tuh nggak ada ya. Pisang yang ini tuh diam gak gerak ya. Tuh yang ini enggak tuh. Cuma yang ini nih. Tuh. Unik banget ya, unik. Mainin pisangnya yang kecil ya. Oh jadi gitu ya, mainin pisangnya yang kecil. Main pisangnya yang kecil ya. Coba kalian kamera mulai buram. Kamera buram. Coba perhatikan tuh. Buat kalian coba perhatikan ya. Tuh. Tuh, goyang tuh, guys. Mulai keras, guys. Goyangnya dia mulai keras, goyangnya. Di sini nggak ada angin tuh. Tuh. Yang lain itu tuh. Yang lain nggak gerak yang lain. Tapi yang ini nih, saya heran nih yang ini nih. Yang bocil ini nih. Ya bisa-bisanya mainin yang kecil ya, bukan yang gede sekalian tuh. Tuh, bukannya yang gede ya. Bukannya yang gede ya. Bukan yang gede ya. Terima kasih Bang Doni. Semoga sehat selalu ya Bang Doni. Kita gacorkan ya Bang Doni ya. Malam ini ya. Setuju nggak Bang Doni? Saya masuk sono ya. Ke dalam ya. Saya masuk ke dalam ya. Berani nggak? Coba komen ya buat kalian ya. Berani nggak saya masuk ke dalam situ? Siap Bang, nanti kalau ketemu kita hajar Bang. Kalau ketemu kita hajar, dia beraninya songongnya itu Bang. Beraninya cuman ada suara doang. Gak nongol. Kita pelan-pelan ya. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi sayyidina Muhammad. Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Buat kalian yang menunggu di sini ataupun yang ada di sana ya, coba kalian tunjukkan kalau bahwa kalian itu ada, bener-bener ada. Terima kasih kakak yang udah tetep layarnya ya. Terima kasih kakak ganteng, teteh, cantik. Semoga sehat selalu. Welcome yang sudah bergabung. Jangan lupa di follow ya. Di sini bener-bener hawanya ya. Di sini bener-bener hawanya ya. Di sini bener-bener tim. Di sini hawanya bener-bener panas. Itu dingin tim. Coba tim. Pantau tim. Di sini saya sendiri tim. Coba tim. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Di sini nih hawanya ya. Kita pelan. Ciluk. Nggak ada loh. Bismillahirrahmanirrahim. Hawanya di sini udah mulai dingin ya. Hawanya di sini banyak pohon pisang ya. Buat kalian, kalau misalkan di sini banyak pohon pisang, itu tandanya banyak apa ya? Kalau banyak itu pohon pisangnya ya. Di sini kan banyak pohon pisang ya. Biasanya pocong kalau nggak salah ya. Biasanya kue pancong ya. Kue pancong kalau misalkan banyak pohon pisang ya. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yuk buat semuanya jangan lupa ditatap ya layarnya. Kita gacorin malam ini ya. Kita gacorin malam ini ya. Buat teman-teman ditatap layar, di share bantu yuk. Yuk dibantu tetap layar. Astagfirullahaladzim. Sia teh ngakagetan aing. Ulah ngakagetan, Ray. Jangan ngagetin lu ya. Lu jangan nusuk dari belakang lu ya. Sakit tahu nusuk dari belakang lu ya. Lu licik lu mainnya main belakang ya. Gua cari lu ya. Awas aja lu ya. Kemana lu ya? Tadi suaranya di sini nih. Tadi suaranya di sini. Suaranya di sini. Tadi suaranya. Bentar guys. Suaranya di sini nih. Saya penasaran banget ya. Di sini suaranya ya. Sini ya. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah tuh. Coba kalian denger ya. Tadi suara apakah tadi? Kalian denger nggak? Coba komen ya. Yang denger coba kalian komen ya. Tadi suara geraman apa itu ya? Coba kalian dengar. Suara geraman apa tadi? Coba kalian dengar suara apakah itu tadi ya? Hawanya udah dingin banget ini. Aduh, astagfirullahaladzim. Gini-gini amat ya. Bukannya, aduh, nggak semudah cari pacar. Mencari hantu itu entah semudah cari pacar ya, teman. Kita di sini mencari hantu aja susah ya, apalagi pacar ya, teman. Aduh, mana ini ya? Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Woi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kampret. Kata gua apaan tuh? Lari gua bener. Sumpah gua malam ini gede banget, cok. Nggak tahu itu apaan. Lari. Gua takut banget. Sumpah itu tadi yang berdiri gede banget itu di situ tuh. Deket pohon apa itu? Pohon pisang tadi. Bener itu, kaget tuh bener. Sumpah. Gak kuat nih bener. Yuk buat kalian yuk, bantu share yuk, diramein yuk. Yuk ditetep layarnya yuk buat teman-temanku, buat teteh-tetehku yang cantik, yang ganteng, buat kakak-kakaknya. Bantu share ya. Bantu share ya. Bantu share, yuk, bantu share yuk. Kita gacor. Astagfirullahaladzim. Apaan itu guys? Thank you Bang Mulyani, Teteh Mulyani, atau Mbak Mulyani ya, atau Abang Mulyani ya. Terima kasih. Astagfirullahaladzim lah. Astagfirullahaladzim. Tuh, tuh pohon pisang. Lihat. Coba kalian, jangan cuma ada bersuara-suara doang. Tuh, makin kenceng. Tuh, makin kenceng kan? Yang lain gak ada tuh, yang lain gak ada yang lain tuh. Tuh, temennya tuh gak ada tuh. Tuh, cuman ini tuh. Tuh, tuh, perhatikan ya, goyangannya itu perhatikan ya. Perhatikan goyangannya ya itu ya. Perhatikan ya. Perhatikan ya, di sini saya udah bener berinding. Udah bener-bener merinding. Perhatikan tuh goyangannya makin kenceng ya. Ya. Perhatikan ya. Ini goyangannya udah mulai kenceng ya. Ini dia tuh. Ngeblur. Kamera ngeblur. Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum. Ya hodamu hodam. Hodamu jasad. Ya rijal gaib. Hadir. Sirpat. Padat. Ya badaya maiti hadir. Jangan cuman ada itu nongol ya. Nongol ya. Nanti saya kasih itu ya kalau kalian nongol. Nanti saya kasih kue ulang tahun ya kalau kalian nongol ya. Nanti saya kasih kue ulang tahun kalau nongol ya. Coba ya. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Yuk buat kalian, buat teman-teman yang baik, jangan lupa ditetep layarnya, di share, diramein malam ini. Kita gacorkan malam ini ya. Kita penasaran dengan sosok-sosok yang ada di sini di hutan angker ini ya. Buat kalian, coba ya, coba buat kalian ditetep layarnya. Yuk kita
Bunda, terima kasih Bunda menyukainya. Terima kasih Bunda Natali hadir, welcome. Ternyata ada Bunda Natali ya. Ternyata Bunda nonton ya. Terima kasih Bunda. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nyanyi.